Ngasi su mahausa-gumna sana laibak story collection na mayamgidamak nungairaba Phunga wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Ashin Arang Phabi Endomcha. Wari asibu thabirakpana Nungshi Haobijam. Thaina mamangai ngalingai matamda thangka kauba lamlen adugi laikai amada thaulen kauba masa piba amata yaujadaba ningol ngakta mari popo nupa ama leirami. Macha ningol mari duga matai manauga jana thaknaba laknabadada thaulen du wabana phelaurami. Naungmagi namitadi magi loinabi tampakta onsilaga Mama sumaina sum suban sinadi mi oyen haiba thajadre. Adubudi makhoi mapa kanagi isa mari si phawba mabuk thanna chak phawba pizaba ngamsilaktre. Mabuk thanna ba hotnabada haigak yalaga sasilaklabani. Mama kanade asida sum subanadi kanagani haiba thajadre. Aduna ikhoyani loklak pata sangda leiraga surasi. Aduda makhoi mapa isa nupi ngak mari se karamna thanamgani. Mathakta mabung ama makhada maupa amata yawbasu nate makhoi ngakta hundoklamba haibasibu ihe adugide khoi tombo hoisu leirisidi mamang maningasida makhura maton mayamsu leiri kainone hoi adubudi oiba ada napa ama phawba leitana makhoi ngakta leibado mina nattaba mityang yenglaklabadi haina khalibanine hera adugidi kaisu khalunuda aine atom boy chafon hoida angang singsa khar khar yengsilu haina sinagese hoi hoi adude isu kari kari no pata kumbada puna posai khita loshilukige aduma nana fana basilo aine chafon hoida amta unaruke asi haina thawlena do makhutto haifet tung bunnaraga thokhirami tampak mapurebana thokhiba aduda haifet munna yenglaga wakhanda mapana yadrabanina pata leiruba haibado tari tauribase aduga isa nupi singakta hundok lamlagani khallubada wakhal se wadaba ngamde he taibang seba mapu namomna naphamda kari lankhibagino imitsida isa piba amatta phawba hek uhandaba asibo isa piba amatang oirabasu yawjaramlabadi mase masal singse ngakpi senbinaba ichado leiri khana wakhal se wadana langphaida leirugadabase isa piba haibado leitrabanina makhoi marigi khanbada ningdom pomna leirugadawredo asi khana tampagado wakhana masadu laksilaklami nakal amaramdana thawlendo chawfon hoigi sumangda leplaga imunglomda onsinduna chawfon nang boine kauribasi tabrane chawfon thawlena kauribada taraduna chawfon su imungdagi taha tholaktuna dada kari takpigadabano nayamase inaw ko fam amata tanagi haina laklibanine yani dada mangol somda kakhatpiro ningthina fida amada famlaga wadu ingna khanabana phagani khanjai asi haiduna chawfan thawlena famnaba mora ama tharami thawlen su yamna chinglemna tapna mangol adunda kakhalaglaga mora aduda famlami thawlena hek pham tharakpaga chawfan na tapna tadana tanaba pamliba sibu kari matangi oirabano atagi natida asi haiduna thawlen chawfanda makhoi matai manaudu pata sangda leibagi wadu khanaba adu tamlami madugi matung wakhal yamna waba khonjalda haireklami chawfan natai maga aigana pata leikhraga ichanupi ngaktani yumda leihogani khanbasida wakhal se leita train tawribase aduna nakhoina angangsing ase khar khar yengsilu haigi haiduna lakpani dada adugi di kaisu wabiganuda ekhoi mayam leiribasidi isa singbu kana abatana makhoigi matuna ma sokpa ngamponte thawlen chawfangi wadu tabada mapungning khara chawthoktuna momondoktuna haireklami aduni chawfan natai maga igana langfaida wakhal leitana leiba ngamgadoribase inausing leibanani nakhoina nacha singbu aswe ngam yaudana khar khar yengsinbiba tare dada
Madugidi karisu wabigano akhoi leiribasidi asi haina chafanga thaulenga ngahak wari watai tawduna leirami nakal amaromdana tampaka hek pokminabi manawnupi adusu makhoigi thangnaba laikai da mayum palibi thariki yomdu namidang hek tabaga laikai adugi sagun tawba ibotol hagi kangbuna yana khadagi imung tamna lebak tawkhalaklaga imung da leiba pochai hekta huran khibana imung aduda kontat ama phawba tasilaklamde oiriba matauda tharikam puriba tonjawgadu tawfom khangdaba haibadu oirami mapa nangbu huran basingse phanaba karino upai amatangdi tawdana makhoina asmna tawbada imungse kari mate hek leitre aru anandi lairadana kontat nama phawba hek leitre mi nupi aibu kaido hairibano ha makokta utupna thomtat ki haina tawrasu makokta korafu upanina nabusu amata phawroi aibu kaido hairibano as aikoina wana suraga makhoina sumaina sum hural halasi hairibro kaino khradi khanasiba aibu kaido hairibano nupi nangbo asi haina tharika tonjawa do tawfam khangda kari tawsige haina khanarami asumna matai manawda tawfam khangda sagon tawba iboton hoidagi na thawna bu upai amadi tawsi haina khanaduna leirami mathangi ayukta nganna hogatuna tampaka thaulen gadu mapot masai yomsillaga makhoina tonggadaba hida hapchilami madu loiraga matai manawdu machanupi marida onsinduna thaulena ipagi hal sabi nangna hal haidu oire namaga igani yumsi thadoktuna matam khara langphaida leikringaida nanaw ahumsiga ningthi jana leiminaramuko hoi baba nakhoi ahumsune nasena haiba wada hiktoktana sega maiga tanaduna ningthi jana leiramuko ibe yai ibesa tombi sana makhoi ahum punna hoi ima phare nakhoi marimak khana chainadana nungshi chanana leiminaramuko ipa hoi chalukhi asi haiduna thaulenga tampaka suhidu hondokhirami makhoi masin manaw marisu mama mapana langfaida thabak subani haina chatkribado nungaitana yengduna leihawrami makhoi marido aduna nungaitana asum yengduna leiriba adudagi manaw nupi tontonbi tombi sanana machi ahumda onsinduna haireklami iche aikhoina nupa oina poklamlabadi ima babana wana langfaida thabak suba chatliba ase chatlamdabasu yaiko ahanbina inak tombi kaigi adumna hairibano aikhoisu nupi oijarabasu tumina leithoktraga loire yumda karino ima babagi mateng oinaba phi sabani khangde lang sabani khangde angamba hotnaraga loire ibe yaina ise na haibasu sume aduna idi ngasidagi indon tanawda lang saba tamlani ibe chana as aidi phi sabasu haite indon tanawgi manam khunam thi aduga manak changlaga lang sabasu tali ahanbina nang nangang lido indona taradi nasam khara haurido soidana phoibige hairani adugi budi kaisu khalunuda inaudi thongba thakpa yamna hairiduni aduna mayamgi chana thaknabase nangna khare hena thongba thakpa tawraga loire ibesa do mayam maraktagi kharaga pangjabana mabukchel do khara adu piklami aduna machena hairiba waduda penphatana as nakhoi mayamna sel thokpa thabak loina tawnaraga sel tanaraga aini imungi kumnom loina su hona dawriba aduga sel su amata phangdaba ibe yaina masi yengune magi haunabi mabuksel pikpise hekta horakledo buksel pikpagi wanate aina haise somdro nakhoi gi sel thoklabanina kusira si loina tawnaba ngamlani aduga idi asi haiduna ibe sadu wadi makha tadana suktharaga lekhirami manawgi matawduda ahanbina nokmi adugi bo ise leiribasidi isegi phanglakpa seldudagi tangkhai amadi inawgi awaman oina pinida asengbaro iche hoine ibe yaina nangna bo hena tungjadawrene adubadi imung manonggi makup mata khudingmak aina mapung oina pudawrisini tombi sanana as ise mayamgi wasita kari mata tawridaba aidi khullai kaida isung imanabi singa oina nongaina sana thokpa haiduni
Ahanbina Inaw tombi Nangso aikoy mayamna tawrise khara yengsilo Nangso nupinina hayang wa yung purak tawrini aduna haisindaba yadabani Asi haiduna machan manaw marido magi masan khaidoknaduna mama mapa leitrabasu khana chainaba tawdana nungsi sanana leirami nakal amaromdana tharika tonjawgadudi sagun tawba huranba ibotol hoina nongtegi asuma pot machai huran khibada kaina thangdadi kontat phawba tasilaktabagi phibamda yausilaklami oiriba mataw aduda thariktu ataidadi tainaba ngamdrabanina mapurabada oina onsundona haireklami asibu nupani mina mapot masai se hukhibada imungse kontat ama phawba tasilaktreba asi phawba asum tuminna leiba asibu karino haibanida khara leiragadi natuna sa phawba hukhrasu nangne nang adum tumina layuko nang tumina leitradi aibu kaidau haribano ha nate sagun tawbo iboton tubu halusu haribraba ha hat pamak natrabasu khulakpada takpani khangde kaino matung tawdana ba upai amadi thibiba yabane ba nupani na som pangsitana leibasibu kari nupano ba hai aini hena tak ninglibani ne anda khulakpu phawba sagun tawbo tonjaw haikrabadi maklaptu thak ninglibani aduna kanadano ba ikoina wakatoribase ha hayune nangsu as malem taipang pala sida sagol tawbo iboton bu laksin phajin bangamba kanasu leitraboireko oh asumna wana nukti numai khudingi ukai takpa makai suraga sagun tawbuna pukhiba madubu adum yenglaga khangba taraba yengba tabani upai di leitana oh mapo asigidi sagun tawbuna ipot huraga yenglaga khangba tarida ko pendida ko ai asi haiduna tharik to pendaba phongdoktuna makhong makho tingtholaga law khongduna leirami asumna namit kharagi tongdadi loktak pata laikhiba thaulenga tampakana mayumda lehauba machanupi ahanga yaimagadu pata tholaktaба yade makhoigi pumnam dawre chak ising nga mai thaba khotba thabak yami makhoi ani soiba yade haina pau chelaklami ahanbi manaw atombi ani dudo onsilaga ibesa atombi isewa haige nache yaimaga iga imaga pabagana pata kumlaktaba yade haire aduna matam kharadi nakhoi ani yumse sanglamuko aikhoi leitringaida lekai koidana yumdagi hendoktabi leiramu ibechana iche inaw tombi aikhoi ani talaira kanda mina amu tombi sanana ise ton karigi kirino nanaw leiribasidi mini hek laksa khudum change haina khalakpa mikupta madugi mido nanaw na lemna mata tharoi ahanbi manaw atombigi wadada nokmi tawduna yenglaga adugidi kaisu khalunuda khuraton hoisu leiri aduna hekta panglak laksa yaba nateda noinada ningthijana leiramu ibechana ibe yaina phare adudi iche aikhoi ni supa thokpa migida yaukhigadabane aduna khuramani hoido thoktorabra hanglukhige asamna ahanbiga ibe yaiga supa thokpa migi hida tongduna mama mapagi manakta thokhirami ibe saga tombi sanagasu machi ani na hairamba wa hidoktana khubai amata migi yumda chattana mayumda makhoi gi tawgadaba thabak tawduna leirami asomdana tamba hoigi phumnami haibagi pawdu mina tambadagi thariksu tarami adudana tana machanupi ahange yaimagasu makhoigi mateng pangbagi patalei haiba paw tarami madu tarubada tharik phattaba wakhal ama laklami wakhalda munna khallaba tungda mapurebada mana khaliba adu haudoraklami mapa handakti aikhoigi awaba kokpinaba mapuna lambi amadi pibirehe kari lambi none ataina teda sundobani sagun tabo ipotonda nupi pike sagun tabo lepo haina hairasi as madu oiba yagadrane nupi na karaidagi sagun tabo mongondabu kananabu yadoinoda as adugidine karisu khalluno aikhoi isegi masa nupi ahum subi khara pangbado sagun tabo ipotonda kok pisilaga loire as madu yarida nakhoi na sinabu masa nupi dubu sagun tabo ipotondabu thajaningadrane as moina pamdrabasu hekta kok pisilaga loire kaino asi haiduna tharik na mapuroibada mase matai supata lekhi
aduga macanapi ahal anidusu laikringayda hekta ibotongi sagun tawba kangbuda mama mapana yare haina haihalaga namdana chalhalaga loire kaino haina wadu haudoraklami matam leiba khibikta magi nupina ta hairaga loijare haina leiba donjaududi thoine khanthada hoine adum ne hektaurabadi aikhoida sagun tawbusu changla aroi phan adum pharine adubudi kaino aina aikhoigi phanaba khalaga kok thadarakliba wakhanidana as nupi nangsi kokti leye adubudi kaino asin arang phakraba thariknidana asi haiduna matai manaudu makhwaigi awaba koklani haibagi wakhalda nungaiba minok ama noklami matai manau anina khanariba adumak sagun tawba ibotonda haudoklami makhwai anigi wafamdu ahanbadadi sagun tawba ibotondu haifet chingnana khura indo nakhoi anigi si nakhoi gi aina pot macha macha khara sakun tawraga huran basida aibu awafamda tana basinbadi nateko kadai degi noda ibungo su pakhangni haibu chahidi phana yamsilai aduna nupi ama thiba darkar oi aduga aikhoigi posai su lau khotana tawdana ba haidana indol hoina nang so aikhoi su phana basilakpani da pharini indol hoina bo aduna hairabadi aisu hekta yarageni asi haina nupi thiba khangdaba ibotonda nupi thiba khanglani khana harauna yarami namit adumakta da thariktu mirak narak yenglaga ibesaga tombi sanaga da leiba tanjada phutlauna phaujilaklami makhoi ani di mama don ubada kaisu thoina khanjinda adumak harauna tombi snana imadon kai leirage sandhya wairamsida kharangali tawringaida lake haide ibema hoi yada tawrini aina laklise nakhoi ani da yamna luba wa ama haige haina laklibani ibesana kai wano imadon mi tahanba yaba wana tene he asi haiduna tharik lona chirol tawduna masin manau anida makhoigi mama mapana chatlo haibagi mafamduda arubu wafam amagi laklibani haina hairami masin manau anisu mama dona hairiba wado asengbani khana munna tarami matamduda tharik oidabana awoiba saduna makhoigi mama mapana ibesabu sagun tawba ibotona thajaba pami hai aduna numidang adu ibotonga chengkhro hai haina tamlami wadu tabada ibesaga tombi sanagadi sauningbana loirami aduna ibesado asawba adu phathaba ngamda imadon wafamdamak imaga pabona hek harakpra nakhoi anigisi aina hariba wase thajadabagi waro adubo aidi isege iteigana hayo haibagi adu haibani thajagera thajawera madudi noigi wakhani thariki wadu tabada ibesado tainafam khangda asawba adu phathanaba haiduna bisumda areke sutoklaga leirami matamduda lausing leibi tombi sanana masida onsinduna tapna iche ngaikho sagotkino se imadon nawasi habibagi damakta yamna thagatchari adubu mado isegi apamba lambida chasasanu atai thoina haidoba leitrabadi imadon hanbikro tharik tombi sanagi wahaiduda makha tana leithabagi matam oijre khana phare adudi aisu hankrage asi haiduna tharik to hankhirami tharik hek hankibaga ibesado mama mapambu warauna isau langba horiklami matamda tombi sanana macheda onsinduna tapna iche saukhino ima babana asuna tawni haiba aisung thajade aduga ngasai imadongi matawda ayamna chingne karigumba khara lautuna bamanbagi mawong yawi adudi nangna haise adubu wase kangthokpa yade asengba khangdribanina ado ngahak leirabadi mana hairamba iboton haibado laklabadi kamdoba kanade thongnau se chena lonsilasi hayeng ise hoi ima pabo hoi karaktriba phawbadi ibani mapan thoktana leirasi asi haiduna machin manau ani do kina thongnau chena londuna mapali pan thoktana kina leijarami sagundawa iboton su magi khawbunai kharaga loinana nupi chenbani haina harauna lakjarami adugo ibezana tholo haiba yadrabada makhoi kharada yum adugi akoi baduda makhuda khuchu khulai paiduna machin manau bu kihan khangalami machin manau ani dusu mihul chengum chenganana kina thongnau adugo phakai raklabadi kamdau ba haina khanna kina machin manau ani da
ꯊꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯇꯥ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯟꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔ? ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ नुपा अहुम मरीदो मचिन मनाव अनी थोलक्पा ngaiduna leirami numit yumkhalakpa adu phawbada makhoi asum ikoi koisinduna sanglaga leiba aduda machin manaw ani du sukiduna mapal thoktana adumak leirami machin manaw ani na thong nung hangdana mapal ipal tholakdaba aduda jingnaduna sawfana magi loinabi sakhibu machin manaw gi manakta chattaba yade haibadagi sakhidu taha taha laktuna thongjinda leplaga "Ibesa, atombi, noi bu kaidobo yaurage, ha, thong se hanguse." Tombi sana imungdagi khonjel piglapna. "Idomcha, thong hangba yaroi. Kaidobo yaurage, thong hangba yade hairibo." Tombi sana thongi ahobada sakhida tapna oiba phibamdu tamlami. Madu tabada sakhidu sauna. "Hera, moinu sitaba yabro, ha? Moin hekta kusira sitaba yabadawna. Aine nang khuratomda tamlukige." Asi haiduna sakhi mayumda prap jelaga paudu sawfonda tamlami madu tabada sawfon su sauna laktuna ibesaga tombi sanaga do thongdu hanghalaga asengba adu tamhalami masin manaw ani su makhurada makhoina khangba pumba tamlami chawfondi asengba adu khangdabana mayambungna machanupi bu sagun tawba ibotonda chenaba wa hai tabada sawbuna mai horami "Tadana adum ni hik haiba yabanate. Isagi da mo ikhui mayam leiri haibasi makhoi khangdaba sai. Hauji makpata satuna tadada madugi wadugi matang tanarudaba yade. Law, isa ani su khuraga sasi." Tombi sanana hoi khuraton. Asi haidana sawfanga loinana tombi sana machin manaw ani do pata tholaklami. Aduga wari pumbadu mama mapagi maphamda tamlami. Thaulen amadi tampakti manaw nupida macha nupibu sagun tawba ibotonda thajabagi wa amata haikhiba leitabana sawbana loirami tampakti magi hek pokminaba manaw nupina adumna tawrakpaduda pendabana masado asawba phathaba ngamda fum namliba adu hundoklamlaga manaw nupigi manakta laktuna manaw nupibu pharaga mayumda puraklaga makhut pena masum phoirami tharik sumara leirubana makhut hanba ngamda tumina adumak anaba adu khangjilami adugo tampakti masado asawba adu phathaba ngamda manaw nupigi mamai aduda makhut aduna onduna thajillaga "Nangonda aina karamba matamda aigi isa nupigi nupa sinbiyo hai, ha? Khomana sindo karigi tumin leiri ise nanawgi imungdo sagun tawba ibotona pot huran manbada kontat ama phawba tadraba aduda aduna khara phagadra khana tawrubani nangna khalisi aikhoisi isa piba amata yaude khana isa ningol singsi ngaihaki awaba koknaba sanapot oina khalibani ni ha nangi awaba adu kokpa pamabadi nangi nasanupidu oina oiba yadro ha iche kaura kano taningde nangi nasanupi adudi piningde ne ha nangi nasanupi su piningdaba mafam aduda aigi isa asipangi haiduna pisinge khalibani ni ha nang adugi mahai oina mama aina para amadi tambiba tare isa singi mama ai lei haibasi kawba saradana." Asi haiduna tampakna manaw nupi adubu yamna thina chairami adumna namit adudagi machin manaw oirabasu tampaka tharikado amuk hana khongun tanaramde madugi matung ikuidana sagun tawba ibotondi magi nupi sinbini haina hairamlaga tuminna leiriba adu yaroi haina tharika tonjawada girigiri taklami mana takmanba aduda khangba ngamda upai leita tharik amadi tonjawdu nupi amata piba ngamdaba aduna maram oiduna kaina thangda chahi 12 humdoida ngairiba macha nupi sanareidu sagun tawba ibotonda thajarami asumna Ashin Arang Phabi tharikdo macha nupi manung matam chadriba do mapagumlaba sagun tawba ibotonda thajakhiba do mathamoida kharadi nungaijaramde adubu mana tawrubagi mahaini khana adumak nungaitaba adu khangjarami asomdana tampak amadi thaulena
Macha ningol maridu makhoi ga mapa chaba nupasingda awong awun tamduna nungai na pankirami.